Kumpel, haus mit die Brezen. Ja, super. Dann kennen mir basteln. I zog eana einfach moi, wie i des macha dad. I hab an Plan für Sie zeichnet. Den steckern S' besser glei ei. Erst erklär i eana des und dann schauen S' ihn in Ruh o. Sagen S' Bescheid, wenn Sie den Plan verstanden haben. I knobber derweil meine Schwammerl. So, friss deine Schwammerl. Dieser Züchtling. Und i soll basteln? Pass auf, Aufstieg. Des mol nimmer. Empathie. Bauanleitung Puppe. Lernen. Moment. Dann lernen mir des a. Und was tun mir jetzt? Wunderbar. Was Sie jetzt brauchen, is a Arbeitsplatz. Des Fassel hinter mir tut's bestimmt. Versuchen S' doch moi, dort a Puppen zu basteln. Aber net so a windige kleine Handpuppen, sondern an ordentlichen Pascolini. Geben S' mir die Puppen, wenn's fertig is. Ein ordentlicher Pascolini. Da bin ich ein Meister. Was geht da? Schwammerlspieß. Mit Fliegenpilz? Soll ich den noch fressen, oder wie? So an Pascolini hab ich. So, was sagt denn jetzt? Um Gotts Willen. Beinah hab i denkt, Sie hätten beim Basteln an Pascolini derschlagen und ogschleppt. Mir warten jetzt, bis die Sonn untergeht. Dann legen mer los. In der Zwischenzeit putz i uns no a paar Schwammerl. Die Nacht eilt herbei. So, endlich is soweit. Passen S' auf, i erklär Eana nomoi unsern Plan. Sie laffen zu den Wachen und überzeugen s' davon, dass der Pascolini und sei Bande grad an Überfall vorbereiten und glei da san. Wenn sie die zwo Muhackel dann richtig fürchten, kimm i mit der Puppen aus em Gebüsch. Unser Geheimwort is Mama. Wenn i des heer, leg i los. Da zieht's die zwo Hirndappigen sicher die Unterhosen aus, des sag i Eana. Dann hauen die hoffentlich gleich ab. Und Sie kennen zur Brucken gehn und des Fassel wegrollen. Und dann kennen S'... Was wollen Sie eigentlich? Wo müssen Sie denn hin? Ich muss ins Wirtshaus. Da! Die Frau Gschwendtner, net Geschwendtner. Des is ganz einfach. Sie gängen auf em Hauptweg durch en Ort. Da sehn Sie des Wirtshaus glei. Davor stehn a paar Bierbänk und da brennt eigentlich immer a Licht. A Wirtshaus halt. Aber san S' ja vorsichtig. A im Ort laufen überall die Wachen umeinander. Ko Ursach. Mir sollten uns jetzt auf en Weg mache. War schee, Sie kenneglernt zum haben. Und bittschee verzählen Sie weder am Vater noch die Wachen, dass Sie mi gsehn haben. Sonst san die Pascolinis mei geringstes Problem, des kann i Eana sagen. Na, pass auf. Des Wirtshaus werd ich dennoch noch finden. Ja, die Mona. Ja, pass auf, die zwo Brüder da versetzen in Panik. Bertl, bin zurück. Eine Konfrontation. Bertl, hat der jetzt Pascolini gsagt? Hab i des richtig gehört? Der Spinni? Woher weiß jetzt der des? Net, dass er uns bloß an Bären aufbinden will. Informationsnutzen. Die hab ich mal net genug, oder? Ernst, des klingt genauso wie die Beschreibung auf dem Steckbrief. Der muss ihm ja begegnet sei. Verreck. Jawohl. Vielleicht hat er recht. Wir san nur zu zweit, Ernst. Wer weiß, wie viele die Pascolinis san. Zum Schluss haben die wirklich noch Waffen. Hei. Ernstl, mach ma en Schuh. Des werd mir zu wild. Sterben mag ich heit net. Wo soll man hie? Die san überall. Da! Rechts obe und weg! Pass auf, sie san obe und weg. Und mein Charakter schaut aus wie der letzte Kasperl. Der Harry Potter für Omi. Pass auf, ruhig weg. Weg mit dem Bierfassl. Also, is das so gefährlich, dass ich do schleichen muss? Ausschalten, aha, das kann ich ja. So, der Bauer da vorn. Kemmen die zurück, net, oder? Mann, die san ja beschäftigt. Das Wirtshaus. Steht das da drüben? Bruder, mach den Abgang. Möcht den ausschalten. Oh, Freunde. Da hinten ist doch wer. Das hat er gesehen. Ja, der Depp. War da jetzt was? Jetzt fangst du an. Ich glaub gar nicht, geh jetzt. Komm, ich muss aufs Klo. Grundgütiger. Und das hat der gehört. Weil da liegt die Latern. Der steht da blöd rum. Warte mal. Ich hab doch einen Aufstieg. Die Fertigkeiten. Pass mir aus. Ich mein, die brauch ich gleich. Lampen is aus. Wo festhalten? Wir raufen. Oder net? Der Depp is so blöd, hab ich gesehen. Und jetzt häng ich, oh Gott, jetzt häng ich da drin. Schau, schau, ein Bug. Ein Bug hab ich entdeckt. Scheiße, was tun jetzt? Zefix. Da lädt die Autosave. Welcher war denn das? Bumm, da war's besser. Nach der Laterne umsehen. Welche Laterne? Moment, den hau ich gleich weg. Schmidbauer, bissel schneller. Weg da. Oh. Die sind zurück. Das hat er net gesehen. Papa net verzählen. Und die da oben verschwindt, oder wie? Mehr oder weniger. Zum Wirtshaus. Hey, ein Kistel. Könne mer's knacken? Wart mal. Und? Erfolg, wo is denn drin? Bei der zwo Brezen. Leinenstoff, nimm her mit. Schmieröl. Brauch ich ja. Leder. Moment, mehr Leder. Kannst du brauchen. Salz. Eine Rose. Komm, du, für den Flohmarkt. Moment, Schwammerl. Bin ja auch schwammerlsüchtig. So, könne mer Fenster? Nee, oder? Ich hab eine Werkbank. Was möchtest denn du? Den Aushang entziffern. Oh. Ein Pflegeset. So, was hab ich? Und? Da liegt die. Ferdinand. Der sagt mir nix. Da könnte man was basteln bei Bedarf. Steinpilz. Moment. Da pfeift der Depp. Moment, bin fort. Mit der Watschen, oder wie? Geh doch. Jetzt fangst du an. Dieser Dorfdepp, ich schlag ein unter den Tisch. Ich geh mal schauen. Gescheite Watschen vertragt er schon. Dieser Bauerndepp. Moment, ich schlag ein im Tischstock. Bin Profiboxer. Da hinten ist doch wer. War was. Pass auf. Oder ein Roundhouse-Kick, nicht, oder? Ja, gut. Verdroschen. Noch einer? Nicht, oder? Hey, die bayerische Rafferei geht schon mal. Aber ich mach mit dem da. Bevor es wieder nach hinten losgeht. Und der Trottel hat mich nicht mal getroffen. Erstaunlicherweise. Warte mal, Metern. Ein Aufstieg schon wieder. Mein Bauchgefühl sagt da dazu. Das Bauchgefühl für skurrile Aussagen. Der Detektivmodus. Was is denn dann? Ach so. Die Schuhpflegeset, ja, das brauch ich ganz bestimmt. Eine Bank. Bin bei der Bank. Ausrasten. Schlechter Zeitpunkt.